Գիտէք, աս իմ եկեղեցիս եղած է եւ հոս բաւական մեծցած եմ եւ հոգեւորապէս հոստեղ է, որ Տէրը իմ կեանքիս մէջ շատ բաներ փոխեց եւ ատիկա է, որ ճամբայ տարաւ։ Ուրեմն աս Հայ Աւետարանական եկեղեցին, առաջին Հայ Աւետարանական եկեղեցին եղած է իմ հոգեւոր աճման վայրս եւ ինծի համար շատ հարազատ է եւ դուք հարազատ էք, ընտանիքս էք։ Ուր որ ալ գացած եկած ենք, նորէն երբ որ կը վերադառնանք, it's home, տունս է եւ base-ս է հոստեղ։ Երբ որ ետ կու գամ, կը զգամ at home ձեզ հետ։ Եւ տիկինս ալ նոյնպէս, ուր որ երթանք, երբ որ ետ կու գանք, միասին կը զգանք, մօտեցիր քովս, քանի որ պիտի անցնեմ, արագ-արագ պիտի խօսինք։ So, հոս պսակուեցանք, այնպէս չէ՞։ Եւ բնաւ չէր գիտեր Գանատայի մասին, եկաւ այս պաղ սառած երկիրը եւ շուտով հոստեղ եղաւ հարսնիք մը եւ մենք ունեցանք մեր ամուսնութիւնը եւ մեր ministry-ն եւ մեր ամէն ինչ միասին, Թաշխալայով։ Բայց փառք Տէրոջ Մոնթրեալի համար եւ մեր սիրտերուն մէջն էք միշտ։ Եւ այսօր ինչ որ պիտի բաժնեկցինք ձեզի հետ, մեր վերջին այս տարուան ընթացքին, ինչպէս Տէրը մեզի առաջնորդեց մէկ տեղ մը ձգելու եւ միւս տեղը երթալու։ Եւ ինչպէս ինքը մեր ամէն մէկուն համար, երբ որ իր կամքը կ'ուզէ ցոյց տալ եւ երբ որ կը փնտռենք, մեզի կը խօսի եւ մեզի կ'ըսէ իր խօսքէն։ Եւ ատիկա կ'ուզենք ինտիմօրէն իրարու հետ բաժնեկցիլ, որպէսզի դուք ալ քաջալերուիք։ Ես բաներ մը պիտի սկսիմ ըսել եւ վերջէն Թամար պիտի ցատկէ, so մի զարմանաք, այդպէս կազմակերպած ենք։ Կրնայ ըլլալ surprise-ներ ըլլան, կրնայ ըլլալ Տէր ուրիշ բաներ մեզի ըսել տայ եւ ուրեմն իրեն առջեւ եկէք խոնարհինք վայրկեան մը։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք այս առիթին համար, որ մեր առջեւ կը բանաս եւ կը խնդրենք, Տէր, որ դուն գործածես, դուն գաս եւ մեր հոգիները լեցնես, մեր ականջները բանաս եւ մենք կարող ըլլանք իմանալ, թէ դուն ինչ կ'ըսես այսօր մեզի անձնապէս։ Եւ Տէր, կը խնդրեմ, որ ներես մեր մեղքերը, ներես մեր ծանրութիւնները, որ ատեններ արգելքներ կը հանդիսանան մեզի, եւ հիմա թեթեւնալով քու առջեւդ կու գանք։ Տէր, յայտնէ մեզի քու կամքդ, յայտնէ մեզի քու խօսքէդ իմաստութիւն, որպէսզի կարենանք թէ դրուագներով, թէ փորձառութիւնները եւ թէ քու խօսքերէդ առնել այդ ինչ որ դուն մեզի պիտի տաս։ Փառքը քեզի ըլլայ, Յիսուս։ Ամէն։ Անցեալ տարի ճիշդ այս օրս էր, Յուլիս 28-ը, այդ կիրակին, երբ որ Հայ Աւետարանական եկեղեցին Թորոնթոն մեզի bye-bye ըսաւ, մենք իրենց bye-bye ըսինք, եւ յաջորդ օրը նոյնիսկ ճամբայ ելանք, օդակայան գացինք առտու կանուխ Քալիֆորնիա։ Երեք շաբաթ չէր, ընդհանրապէս երեք շաբաթ կ'ըլլայ, չորս շաբաթ, այս անգամ հինգ շաբաթ պիտի երթայինք եւ հոն mission trip մը պիտի ընէինք, եւ այդ mission trip-ը ընտանեօք պիտի ընէինք DVD-ներ կազմելով։ Այսինքն ստուդիոյի մէջ պիտի երթայինք, նկարուէինք, պիտի կազմակերպէինք անոր սենարիոն, անոր ամէն ինչը եւ քամերամեններուն առջեւ, տիկինս պզտիկներու հետ փորձեր ընելէն յետոյ պիտի ելլէր եւ այդ DVD-ները պիտի սարքէր։ Մեզի համար կարծես թէ մէկ էջ մը գոցեցինք, ուրիշ էջ մը բացինք մէկ օրուայ մէջ եւ սկիզբը բան եղանք, ի՞նչ կ'ըլլայ որ մեզի։ Խե՞նթ ենք մենք, մարդիկ եկան, ո՞ւր կ'երթաք դուք։ Խելագարուա՞ծ էք, քիչ մը ինքզինքնիդ հաւաքեցէք։ Բայց մէկ բան որ յստակ էր Աստուծմէ, ատ էր որ մենք, ինքը տակաւին մեզի համար ծրագիրներ ունէր։ Թէպէտ մէկ ծառայութիւնը կը գոցուէր, ուրիշ ծառայութիւն մը շատ առողջ եւ շատ կայուն ձեւով մեզմէ կը պահանջէր, որ շուտով ցատկենք։ Եւ հաւատքով նետուեցանք եւ գացինք Լոս Անջելես։ Բայց կրնամ ըսել ձեզի, որ առաջին մէկ օրէն դիւրին չեղաւ։ Նոյնիսկ օդակայանը մեզի կեցուց նեղութիւններ տալով։ Դուք չէք կրնար այսօր ճամբորդել, Թամարին թուղթը, լիբանանեան թուղթը, չգիտնամ ինչը նորոգուած չէ, մեզի ետ տուն ղրկեցին, ետ բերին, ետ գացինք, ետ եկանք եւ այլն, բայց ի վերջոյ officer-ը ըսաւ՝ անցէք, կրնաք երթալ։ Յոգնած հասանք հոնտեղ, պզտիկներէն մի քանի հատը սկսան փսխել, անհանգիստ ըլլալ, եւ մենք ըսինք. «Օ, Տէր, մենք քեզի համար ճամբայ ելանք, աս ինչ նեղութիւններ են»։ Գետինը կը պառկէինք, անոր համաձայն էինք, նոյնիսկ գետինը պառկելով կարգ մը մոթելներ չէին ուզեր Գլենդէյլի, Պըրպենքի մէջ մեզի տեղ բանալ։ Ըսինք. «Տէր, մենք եկեր ենք քեզի ծառայելու, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր»։ Եւ այդ մի քանի օրերու մէջ Տէրը նորէն մեզի քաջալերեց. «Ես գիտեմ ինչ կ'ընեմ կոր, դուք հաստատ կեցէք, հաւատարիմ գտնուեցէք»։ Աստուած մեզմէ վազ անցած չէ։ Նոյնիսկ երբ որ ատեններ կարգ մը դուռեր թախ տէ կը գոցուին մեր երեսին։ Կը հաւատա՞ս անոր։ Նոյնիսկ երբ որ մարդիկ կրնան բոլոր ամբոխով որոշում մը առնել եւ քեզի ըսել, «Գիտես, մենք քեզի չենք հաւնիր»։ Բայց Տէրը քեզի կ'ըսէ, «Ես քեզի կը հաւնիմ։ Ես կը հաւատամ քեզի եւ ես գիտեմ, թէ ինչ պիտի ընեմ քու մէջդ»։ Եւ երբ որ Տիրոջը ձայնը կը լսես, բան մը քեզի չի կրնար շարժել։ Եւ անցեալ կիրակի ալ ըսինք, Տիրոջը ձայնը ուրտեղէն կը լսենք, իր խօսքէն կը լսենք։ Իր խօսքն է, որ մեզի կու տայ այդ քաջութիւնը, զօրութիւնը, confidence-ը, համարձակութիւնը, եւ ինքն է, որ ատիկա մեզի կ'ընէ իր հոգիին միջոցաւ։ So, երբ որ քու պարագաներդ, քու առջեւդ լեռներ են կամ գոց դուռներ են, գիտցիր, որ Տէրը ուրիշ բան մը ունի քեզի ըսելիք եւ ընելիք, եւ ատիկա հետապնդէ, եւ ինքը պիտի առողջ ձեւով ցոյց տայ։ Այո, challenge-ներ ունեցանք, դժուարութիւններ ունեցանք ուզածնուդ չափ, բայց Տէրը ամենուն միջոցաւ մեզի հետ եղաւ։ Եւ այդ մեր LA երթալը, այդ հինգ շաբաթները մեզի բժշկութիւն եղաւ։ Ամէն օր արթնցանք, շատ քիչ քնանալով, գացինք ստուդիօ, երգեցինք, փառաբանեցինք, ցատկեցինք, այս, ասոր հետ խօսեցանք, անոր հետ խօսեցանք, ծրագրեցինք եւ այլն, եւ գիտէինք, որ Տէրը այդ գեղեցիկ DVD-ները, որ ետեւը ունինք, երկու շաբաթ առաջ որ լոյս տեսան, անցեալ շաբաթ, առջի շաբաթ, եւ հոս են այսօր, հրաշք էր, որ Տէրը կատարեց այդ նեղ պարագաներուն մէջ, որպէս ինքը փառաւորուի։ Եւ կ'ուզեմ, որ մի քանի խօսք։ Ուրեմն անցեալ ապրիլի, no, յուլիս 30-ին գացինք LA եւ այդ վէրքոտ սիրտեր ունէինք։ Չեմ եթէ ձեզմէ շատեր տեղեակ են, թերեւս նորեր կան այստեղ։ Ուրեմն մենք 8 տարի Հայ Աւետարանական եկեղեցի մէջ Թորոնթոյի ծառայեցինք, բայց երբ որ Սեմին քոնթրաթը վերջացաւ, եկեղեցին ըսաւ, «Պատուելի, ժամանակն է, որ այլ ուրիշ տեղ մը երթաս»։ Եւ երբ որ այսպիսի բան մը եղաւ, մեզի քիչ մը նորութիւն էր, քանի որ վստահ չէինք, որ ասիկա ճիշդն է, Աստուծոյ կամքն է, ուր պիտի երթանք ասկէ յետոյ։ Ուրեմն սրտերնիս քիչ մը շատ վէրքոտ էր, քանի որ ոչ թէ միայն մեզի ըսին, you know, այլեւս պիտի չի նորոգենք ձեր քոնթրաթը, բայց ատոր հետ ուրիշ package-ներ ալ եկան, շատ բամբասանքներ, շատ հալածանքներ։ Կը յիշեմ ինչպէս ամէն օր ես գիշերը եւ Սեմը կու լայինք, ծոմապահութիւն կ'ընէինք եւ Տէրոջ առջեւ կ'ըսէինք, «Տէր, մեր վէրքերը բժշկէ»։ Եւ ինչպէս որ ըսաւ, իրարու կը յիշեցնէինք, որ նոյնիսկ եթէ մարդը մեզի կ'ըսէ կեցիր, Տէրը կ'ըսէ քալէ։ Ուրեմն գացինք եւ այդ երկու DVD-ները ըրինք LA-ի մէջ, ատկէ յետոյ երբ վերադարձանք սեպտեմբեր, իրարու նայեցանք, ըսինք, «Հիմա ի՞նչ պիտի աշխատինք, պէտք է գործ մը ընենք, ընտանիք պէտք է ապրեցնենք»։ Եւ աւելի զօրացաւ մեր աղօթքի կեանքը, Աստուծոյ ձայնը կը լսէինք, հանդարտ կեցած կը փորձէինք Տէրոջը ձայնը լսել։ Օր մը նոյեմբեր 20, okay։ Կամաց։ Ուրեմն, կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ այս Երկրորդ Թագաւորաց 22-րդ գլխուն 20-22 համարներ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ «Զիս լայնարձակ տեղ մը հանեց ու զիս ազատեց, վասն զի ինծի հաւնեցաւ»։ Այս համարը շատ յստակ ձեւով ինծի խօսեցաւ առաւօտ մը եւ բաժնեկցեցայ այդ համարին հետ, որ Տէրը մեզի նեղ տեղէն աւելի լայնարձակ տեղ մը կը տանի կոր։ Եւ մէջը կ'ըսէ. «Տէրը իմ արդարութեանս համեմատ կը վարձատրէ զիս, իմ ձեռքերուս մաքրութեան համեմատ հատուցում կ'ընէ ինծի, վասն զի Տէրոջը ճամբաները պահեցի ու իմ Աստուծոյս դէմ ամբարշտութիւն չըրի»։ Եւ իմ աղօթքս է եւ եղաւ, որ այո, Տէր, դուն այս խոստումները ունիս, բայց ես ալ կարենամ ճիշդ այսպէս ըսել, որ ես Տէրոջս առջեւը արդարութեամբ քալեցի եւ ինչ որ ըրի, իր առջեւը ըրի, եւ եթէ սխալ ըրեր եմ, Տէր, ներէ ինծի, եւ դուն այդ լայն տեղը ինծի առաջնորդէ։ Հիմա նաեւ մեզի եղան շատ հետաքրքրական բաներ։ Առաջին անգամ, երբ որ կ'երթայինք մարդոց հետ կը բաժնեկցէինք, կը յիշեմ, տղոցս դպրոցը տնօրէնին հետ գացի եւ ըսի, որ գիտես, ըսի, եւ հոգեւոր տնօրէն մըն էր, ըսի, գործս կորսնցուցի։ Ըսաւ, «Ատ ինչ հիանալի լուր է։ Շատ ուրախ եմ քեզի համար»։ Ըսի, «Խենթացեր է այս մարդը, ինչ կ'ըսէ»։ You know։ Եւ միակ անձը չէր, շատեր, որոնց հետ ասանկ կարծես թէ վախով կը մօտենայի եւ կ'ուզէի իմ բանս բացատրել, կ'ըսէ՝ «Ատկէ լաւ բան քեզի չէր կրնար պատահիլ»։ Եւ կը սկսին իրենց վկայութիւնները տալ, որ ինչպէս Աստուած մէկ դուռը բացաւ, ուրիշ դուռ մը բացաւ, բայց ես կ'ըսէի, որ please, sympathy ունեցէք քիչ մը։ Գիտես, եւ կ'ըսեմ, որ չէ, շատ լաւ բան է ասիկա, դուն վերջէն պիտի վկայես ատոր մասին։ Եւ իրական, մարգարէական խօսքեր ալ եղան։ Ուրեմն եկեղեցի մը կը յաճախէինք եւ պաշտամունքէն յետոյ աղօթքի առիթ մը եղաւ եւ քոյր մը եկաւ եւ աղօթեց մեր վրայ։ Եւ գիտենք, որ ինքը ունի այդ պարգեւը, որ երբ որ կ'աղօթէ, Տէրը կը խօսի իր միջոցաւ, եւ դարձաւ ըսաւ, գիտես, ըսաւ, ինչ որ Տէրը գրած է ձեզի համար, մարդ կրնայ սրբել կամ աւրել, փոխելու ջանալով, բայց Աստուած նոր paragraph մը կը գրէ կոր ձեր կենսագրականի մէջ։ Ըսինք, փառք Տէրոջ, բան մը կը փոխուի կոր մեր կեանքի մէջ, Աստուծոյ փառք կու տանք։ Ասի առաջիններէն էր եւ Աստուծոյ փառք տուինք, որ երբ որ Տէրոջ ձեռքին մէջ ենք, մեր կենսագրականը պիտի փոխուի։ Եւ երբ որ մենք կը տրամադրուինք, անշուշտ թէ ինքը պիտի ընէ ատիկա։ Եւ ունեցանք աղօթքի ցանկ մը, Աստուծոյ կամքը փնտռելու։ Եւ ըսինք, Տէր, ահաւասիկ այս կարելիութիւնը կայ, այդ կարելիութիւնը կայ, այս կարելիութիւնը կայ, այդ կարելիութիւնը կայ, բայց ո՞ր մէկն է։ Ոչ մէկ դուռ բաց չկար։ Եւ ամէն մարդ ալ կը խորհէր, որ ասոնք անպայման LA բան մը ըրին, LA պիտի երթան եւ հոն է իրենց ապագան, եւ ոմանք ըսին, որ ի՞նչ, դուք Թորոնթօ էք դեռ, մենք խորհեցանք LA էք։ Բայց Տէրը որեւէ մէկ ձեւով բան մը չէր բացած։ Շիտակը LA բացուեցաւ գործ մը, շատ աղուոր գործ մը, որ Հայաստանի հետ ալ կապ պիտի ունենար, բայց յետոյ Տէրը ատի բում, շատ արագ գոցեց։ Anyways, ուրեմն նոյեմբեր 23 օր մը արցունքներով պաշտամունքի ատեն կ'աղօթէի Աստծո, կ'ըսէի. «Տէր, ի՞նչ է մեր յաջորդ քայլերը, մեզի ըսէ, ինչո՞ւ ասչափ լուռ ես, արդէն անցաւ յուլիս, օգոստոս, սեպտեմբեր, հոկտեմբեր, նոյեմբեր 23, ի՞նչ է, կ'ուզես երթանք եւ ուրիշ գործ մը աշխատինք, թերեւս ուրիշ պարզ գործ մը աշխարհի մէջ, ինչպէս որ մեր քոյրերը, եղբայրները, ամէն մարդ կ'աշխատին, բայց Տէր, դու մեզի կոչում տուած ես հոգեւոր գործ ընելու, մեզի խօսէ»։ Եւ կու լայի, կու լայի, կը յիշեմ, սիրտս կու լար, հոգիս կու լար, մարմինս կու լար։ Եւ մի անգամէն Տէրը պատկեր մը տուաւ, եւ տեսայ անուշիկ բերդ մը, եւրոպական բերդ մըն էր, եւ գետինը շատ անուշիկ քառակուսի, գիտէք, ինչպէս Old Montreal-ի մէջ ալ քառակուսի քարերով, ես եւ իմ ընտանիքս ճիշդ մէջտեղը կայնած էինք։ Եւ դուրսը կը լսէի, պատկերը տեսած ատենս դուրսը ձայն մըն ալ եկաւ, անշուշտ երեւակայանիս մէջ, պատկերին հետ, որ դուրսը խումբ մը կար եւ marching, they were marching, զինուորի պէս march կ'ընէին եւ մեզի համար փառք կու տային Աստուծոյ։ Եւ Աստուծոյ ըսի. «Լաւ, աս պատկերը տուիր, բայց ի՞նչ է interpretation-ը, հաճիս ինծի ըսէ»։ Ուրեմն վերջը ձայն մը եկաւ եւ ըսաւ, անշուշտ Տէրոջը ձայնն էր, կը վստահիմ Տէրոջը ձայնին, ըսաւ. «Ձեր յաջորդ գացած տեղը պիտի ըլլայ հին history մը ունեցող տեղ մը, հին, շատ հին»։ Սեմը մինչ այդ փառաբանութիւն կ'ընէր քովէս, կ'աղօթէր, ձեռքերը վեր, ուսովս զարկի. «Սեմ, Սեմ, Տէրը ինծի խօսք մը տուաւ»։ «Ի՞նչ տուաւ»։ Մինչ այդ աչքերը գոց է, դեռ կ'աղօթէ։ Ըսի. «Աստուած ըսաւ, որ մեզի յաջորդ մեր երթալիք տեղը հին երկիր մը պիտի ըլլայ»։ «Oh no», ըսաւ, «ուրեմն Պոսթըն պիտի ըլլայ»։ Քանի որ այն ատեն կարելիութիւնը կար, որ Պոսթոն երթանք, եւ մենք շատ կը սիրենք Պոսթոնի եկեղեցին եւ բոլոր ժողովուրդը, բայց կ'ըսէինք. «Օ, ուրեմն Պոսթոնն է»։ «Չէ, ըսի, չեմ խորհիր Պոսթոնն է, Տէրը ուրիշ բան մը կ'ըսէ»։ And ատիկա առինք, այո, ամէն ըսինք, տուն գացինք, աղօթեցինք այս պատկերին համար։ Վերջը, ասիկա կիրակի կէսօր եղաւ, 4-5 օր վերջ, մեր տարեդարձներն է, նոյեմբեր 28-ը, նոյն օրը ծնած ենք։ So, պատուելի Ժոէլը, միութեան նախարարը Ֆրանսայէն հեռաձայն բացաւ եւ ըսաւ, որ կ'ուզենք, որ դուք Ֆրանսա տեղափոխուիք։ Ես ալ 1 ժամ իրեն տուր որ կու տաս, պատուելի, մենք ճիշդ մարդը չենք Ֆրանսայի։ Մենք ասանք, մեր ամէն défaut-ները ըսի իրեն, բայց մենք քիչիկ խենթ ենք, այստեղէն արդէն մեզի վռնդեցին, կ'ուզես որ հոնտեղէն ալ վռնդուինք, ի՞նչ սխալ բան կայ վրանիս, աղ որ մը պատմեցի իրեն։ Գիտէք, մէկը եթէ իր աղջիկը չուզէ տալ փեսային մը, իր ամէն défaut-ները կ'ըսէ։ So, ինչ որ ըսի, պատուելի Ժոէլը ըսաւ. «Չէ, բայց մենք կրնանք ասի ընել, չէ, բայց մենք, հեչ հոգ մի ընէք, ասանկ կ'ըլլայ, անանկ կ'ըլլայ»։ Նորէն ես իրեն համոզեցի, որ we are not the right couple։ Մինչ այդ Սեմը վարն էր, հեռաձայնն ալ վախցայ Սեմին տալու, որ Սեմին հետ չխօսի եւ իր խելքին հետ չխաղայ։ Ուրեմն հեռաձայնը գոցեցի, վերջը քոյրիկս բացաւ, Կարինը, Ուրեմն ըսաւ որ happy birthday ըսելէս առաջ ձեզի բան մը ունիմ ըսելիք։ Ես այսօր կ'աղօթէի կոր, որ Տէրը այսօր ձեզի ըսէ դուք յաջորդ եկեղեցին ուր պիտի ծառայէք։ Ըրաւ թելեֆոն մէկը։ Ես ըսի, no way։ Հիմա դեռ հեռաձայնը Ֆրանսայէն գոցեցի։ Վերջը ինծի ըսաւ, եւ ինքը կը վկայէ, որ երեսս փայլեցաւ, եւ ինքը զարմացաւ, որ ինչու այդ լուրով այդչափ ուրախ էի։ Կ'ուզեմ Ամբակումայէն երկու համար կարդալ։ Ամբակումա 2:3, actually։ Քանզի տեսիլքը որոշուած ժամանակի համար է, բայց դէպի վախճանը կ'արտորայ եւ սուտ պիտի չելլէ։ Եթէ ուշանայ, անոր սպասէ, քանզի անշուշտ պիտի գայ, ետ պիտի չմնայ։ Այս համարը Տէրը տուաւ ինծի եւ տեսիլքը պիտի չուշանայ, վախճանը կ'արտորայ եւ այլն։ Տէր, ասիկա յայտնութեան մասին կ'ըսես, եւ անգլերէնով vision բառը կը գործածէ, տեսիլքը, յայտնութիւնը։ Եւ ըսի, Տէր, դուն մեզի ի՞նչ յայտնած ես եւ ի՞նչն է որ կ'ուշանայ կոր։ Եւ այդ վայրկեանին սկսայ գրել։ Մեզի ի՞նչ յայտնուած է մինչեւ հիմա։ Յայտնուած է, որ մենք հովիւի խարժ ենք։ Okay, հովիւ պէտք է ըլլանք։ Մենք մանուկներու ministry-ի մէջ եղած ենք եւ գիտենք, որ ես ալ, ինքն ալ մանուկներու համար յատուկ ծառայութեան կոչ մը ունինք։ Գրեցի։ Եւ վերջը շարունակեցի, որ մենք պէտք է աւելի ընդլայնակ, ընդարձակ ձեւով կարենանք շատերու հասնիլ եւ Տէրը մեզի լայն ձեւով կ'ուզէ գործածել եւ ոչ թէ նեղ տեղ մը։ Եւ Աստծոյ փառք տուի։ Եւ ըսի, որ Տէր, ահա ասիկա մեզի յայտնած ես։ Եւ երբ որ ատոր վրայ վստահ սկսայ աղօթել, այդ application-ները որ նետած էի local եկեղեցիներու մէջ, չինական եկեղեցի, Թորոնթօ շատ չինական եկեղեցի կայ եւ լեցուն հովիւի պէտք ունին։ So մի քանի application-ներ այսպէս կը նայի, ուր պիտի դիմեմ, ուր դիմած եմ, ուրտեղէն պատասխան կը սպասեմ, ուրտեղէն interview եղաւ։ Այդ վայրկեանին Տէրը ըսաւ, ի՞նչ կ'ընես։ Դուն հայերուն համար կանչուած չե՞ս։ Գրած ես, ատի յայտնուած է քեզի։ So ըսի, okay, Տէր, հիմա ուրեմն աւելի կեդրոնացած պիտի սպասեմ, քանի որ դուն ասիկա յայտնած ես։ Եւ ատիկա է, որ քիչ մը աւելի firm կեցուց եւ ուրիշ բան մը չըրի ծառայութեան մէջ հայերու հասնելէ զատ։ Թէպէտ կը հաւատամ, որ կրնանք հասնիլ եւ պէտք է հասնենք մեր շուրջը գտնուողներուն, բայց Տէրոջ աս յայտնութիւնն ալ ուզեցի ձեզի ըսել, ինչու մինչեւ Ֆրանսաները, ինչու մինչեւ ուրիշ տեղեր, եթէ Տէրը կոչում մը չունի որոշ ժողովուրդի մը համար, կրնանք ուրիշներուն շատ դիւրութեամբ հասնիլ։ Եւ Տէր, ըսի, հաճիս քաջալերէ, հաճիս ուրիշ բաներ ցուցուր, ուրիշ ձեւերով, չակնկալուած տեղերէ մեզի հաստատէ եւ confirm ըրէ, որ ասիկա է քու ուզածդ։ Առտու մը այսպէս աղօթած պզտիկներս հասցուցի եւ Starbucks կը մտնէի եւ van-ը պիտի ելլեմ դուրսի, Տէր, այսօր հաճիս քիչ մը ուրախացուր, քիչ մը քաջալերուիմ, քիչ մը բան մը քեզմէ։ So ասպէս աղօթեցի, դուրս ելայ եւ դիմացս ելաւ այդ նոյն մարդը, որ մի քանի անգամներ տեսեր եմ, որ Սուրբ Գիրքը կը բանայ եւ կը կարդայ, եւ ոչ ինքը, ոչ ես համարձակութիւն ունեցեր ենք իրարու խօսելու։ Այն օրը իրարու հանդիպեցանք եւ ի վերջոյ ըսի, որ Սուրբ Գիրքը կարդաս։ Այո, ըսաւ։ Դուն ալ կարդաս։ Տեսեր եմ։ Այո։ Ի՞նչ ես, ի՞նչ չես։ Է, հովիւ եմ։ Ո՞ւր կը ծառայես։ Ըսի, հիմա չեմ ծառայեր։ Ի՞նչ եղաւ, ի՞նչ չեղաւ։ Նստեցանք եւ կը զարմանաք, ինչ ձեւով Աստուած իրեն գործածեց այն օրը այդ աղօթքը պատասխանելուն։ Եւ ինքը ըսաւ. «Ֆրանսա՞։ Այո», ըսի, «քիչ մը տարօրինակ է, չէ՞, որ աստղէն Ֆրանսա պիտի երթանք»։ Ինչու, տարօրինակ բան մը չի կայ ատոր մէջ։ Ես ալ պիտի երթայի անցեալ տարի։ Օ, ինչպէ՞ս գիտես, ֆրանսերէն գիտես։ Այո, ես Մոնթրեալ մեծցած եմ։ Օ, ես ալ Մոնթրեալ մեծցած եմ։ Ինչպէ՞ս պիտի ընենք ընտանիք։ Այո, մենք երկու տղաներ ունինք, ըսաւ, տարիքները ըսաւ, իմ տղաներուս տարիքներն են։ Ըսաւ, քիչ մնաց մենք անցեալ տարի պիտի փոխադրուէինք, բայց բան մը եղաւ, չփոխադրուեցանք, բայց շատ դիւրին է, գիտես։ Բայց, ըսի, մենք հովիւ ենք, ինչպէ՞ս պիտի ընենք, պզտիկները ինչպէ՞ս պիտի սորվին։ Օ, ես գիտեմ միսիոնարներ, որ գացին եւ բնաւ պրոբլեմ չունեցան։ Ինչ որ ըսի այս մարդը ժպիտով մը, կարծես պատասխաններս բան ըրաւ։ Ասանկ մէկ հատ այդ conversation-էն հետո ըսի. «Տէր, շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ, որ ինծի ուրախացուցիր, քաջալերեցիր այսօր»։ Եւ գիտեմ, որ ատիկա կարեւոր օր մըն էր Տէրոջը ինծի այդ աղօթքը պատասխանելու մէջ։ Ուրեմն, երբ որ մեր եկեղեցին մէջ շատ իրարու կը սիրէինք, եկեղեցին ժողովուրդին հետ շատ կապուած էինք, իրարու հետ կ'երգէինք, բայց կարգ մը ընտանիքներ չէին ուզեր, որ Էլմաճեանէն զատ ուրիշ երգեր երգեցուի եկեղեցիի մէջ, եւ մինչեւ վերջ բախում կար եւ պատերազմ կար, թէպէտ 10 հատ Էլմաճեան կ'երգէինք, երեք-չորս հատ միւս երգերէն, այսինքն balance կար եկեղեցիի մէջ։ Anyways, բոլորին աչքեր, այդ մի քանի ընտանիքները ինծի շատ կ'արհամարհէին եւ կը նեղացնէին, շատ կը լացնէին։ Կրնամ ըսել 8 տարի շատ լացած եմ Տէրոջը փառքին համար։ Ուրեմն, երբ որ կը յիշեմ այս Ֆրանսայի այս ընթացքին, օր մը նորէն մարդ մը մեր տունը եկաւ, ըսաւ. «Գիտես, մարդիկ կ'ըսեն, որ worship-ին երեսէն դուք ձգեցիք եկեղեցին»։ Այսինքն, քանի որ մենք այդ ազատ worship-ը կ'ընէինք, կ'առաջնորդէինք, Տէրոջը ներկայութիւնը կ'ուզէինք։ Գիտէք, worship, it's not about the songs, it's about bringing, Տէրոջը ներկայութիւնը երկինքէն վար կանչել է։ Կարեւոր չէ ինչ տեսակ երգ կ'երգես։ Դժբախտաբար մենք ենք, որ օրէնք կը դնենք, ասի Էլմաճեան է, ասի Էլմաճեան չէ։ Anyways, so, երբ որ աս մարդ ինծի նորէն այսպէս հալածանքներ վշտացուց եւ վիրաւորեց, գնաց, ծունկերուս առջեւ եկայ, Տէր, ըսի, ի՞նչ ըրեր եմ սխալ, Տէր, հաճիս, դուն ինծի ըսիր ինչ որ քայլ առ քայլ պէտք է ընեմ այս եկեղեցիի մէջ։ Կու լայի, կու լայի, կը նեղուէի, շատ գէշ։ Եւ յաջորդ օրը չեմ գիտեր ինչու, բայց մենք հրաւիրուած էինք, Բիլի Գրահամին տղան եկաւ Թորոնթօ եւ նորէն պիտի գայ սեպտեմբերին, կը քաջալերեմ, որ բոլորդ երթաք։ Մեծ crusade մը պիտի ըլլայ, եթէ կրնաք երթաք։ Anyways, հրաւիրեցին բոլոր պատուելիները, նաեւ մեզի այդ ճաշկերոյթին։ Մինչ այդ ես կէս գիշերին ամբողջ լացած, նեղուած Տէրոջը առջեւ։ Յաջորդ օրը ուրեմն գացինք այս Բիլի Գրահամի pastors luncheon-ին, որ մօտաւորապէս 800 հոգի եկած էր, առանց exaggerate ընելու, տարբեր եկեղեցիներէն։ Ուրեմն worship մը սկսաւ, տաքուկ, աղուոր, ես ալ Սեմին քով ասանկ կեցած էի, Տէր, thank you, Lord, կ'աղօթէինք, կ'երգէինք, եւ մէյ մըն ալ կիրակի օրը եկեղեցի գացինք, եւ մեր pastor-ը մէկ անգամէն նկար մը ցուցուց պաստառին վրայ, որ այդ 800 պատուելիներէն միայն ինծի եւ Սեմին նկարը գործածած էր Բիլի Գրահամը իր լման, իր ամբողջ մագազիններուն եւ ինտերնետային ցանցին մէջ։ Երբ որ ես եւ ինքը worship կ'ընէինք այսպէս, եւ անանկ մէկ լոյս մը մեր վրայ եկած էր, որ իւրայատուկ էր, եւ Տէրը ըսաւ. «Թամար, don't worry, ես քեզի հետ եմ։ Ինչ որ ըրիք Տէրոջմով, ճիշդ ըրիք, յառաջ գացէք, քանի որ worship-ը իմ սրտիս ցանկութիւնն է»։ Ասկէ շատ չանցած, գացինք համագումարի մը եւ հոնտեղ Ֆրանսայի համար կոչ մը ըրին, ըսին, որ անոնք, որ Ֆրանսայի մէջ կը ծառայեն, առջեւ թող գան։ Մենք դեռ Ֆրանսայի համար նոր սկսեր էինք աղօթել, Թամարը ըսաւ. «Գնա, գնա»։ Ըսի. «Աղջիկ, դեռ մենք Ֆրանսայէն, you know, նոր ստացանք այս կոչը, արդեօք Աստուծմէ, չենք գիտեր։ Գնա, գնա, թերեւս բան մը կ'ըլլայ»։ Ուրեմն առջեւ գացինք եւ հոնտեղ պատուելին աղօթեց, ուրիշներ աղօթեցին, բայց վերջը երիտասարդ մը եկաւ եւ սկսաւ ինծի համար աղօթել։ Ոչ ինծի գիտէ, ոչ բան։ Եւ ըսաւ. «Այդ տեսիլքը, որ ես քեզի համար ունիմ, քու կարծածէդ տարբեր է, շատ աւելի տարբեր մեծ տեսիլք մը ունիմ քեզի համար»։ Եւ սկսաւ ըսել, ըսել, ըսել բաներ, ոչ ալ կը յիշեմ մնացածները, բայց գիտեմ, որ շատ մեծ-մեծ բաներ ըսաւ, եւ տեղս գացի կու լայի եւ կը հեծկլտայի, եւ Թամարը ըսաւ. «Ի՞նչ եղաւ»։ Ըսի, որ չես հաւատար, բայց անանկ բաներ ըսաւ, որ շատ մեծ են։ Ըսի. «Okay, Տէր, կը խոնարհիմ քու առջեւդ»։ Շատ եղաւ, շատ եղաւ, պատուելի։ Okay, շատ չեղաւ։ Դուք կը հաւատա՞ք, որ Աստուած տարբեր մարդիկ կը գործածէ ձեզի իր խօսքը ըսելու համար։ Ատեններ թերեւս ալ ապուշ կը զգանք, որ Տէր, ինչո՞ւ directly ինծի չես ըսեր, ուրիշներ պէտք է գործածես։ Ուրիշ տեղ մը գացեր էինք եւ աս ալ հետաքրքրական է, պիտի պատմեմ եւ ձեր հաւատքն ալ թերեւս կրնայ զօրանալ այսով եւ վստահ եմ անոր։ Ուրեմն հոստեղ Fabre Street եկեղեցի մը կայ, իտալական, որ անգլերէնով սերվիսներ կ'ընէ։ Ճիշդ Զատիկին յաջորդ օրն էր, որ հրաւիրուեցանք հոնտեղ revival meeting-ի մը երթալ։ Մենք այն օրը Թորոնթօ պիտի երթայինք եւ բնաւ միտք չունէինք մնալու Մոնթրեալ։ Ուրեմն հրաւէրը եղաւ եւ այնչափ չի կրցանք դիմանալ այդ հրաւէրին, ըսինք կ'երթանք։ Ուրեմն մեզի ընկերացան պատուելին ալ, Նայիրին, իմ քոյրս, Թամարին քոյրը, ընտանեօք գացինք պզտիկներով եւ այդ գիշերը բոլոր ժողովուրդէն ալ կանուխ հոն էինք եւ նստանք, մտիկ ըրինք եւ շատ սիրեցինք խօսողը, Jonathan Shuttlesworth անունով երիտասարդ մըն է։ Եւ պատգամը տալէն յետոյ մարդ հրաւիրեց առջեւ Յիսուսը ընդունելու։ Մենք շատ ոգեւորուած ենք, ուրախ ենք, բայց Յիսուսը ընդունած ենք, առջեւ չի գացինք։ Բայց ինքը բոլորը կանչելէն յետոյ ինծի եւ Թամարին նայեցաւ եւ ըսաւ. «Առջեւ եկէք։ Դուն, մոխրագոյն հագած, button-down shirt, եկուր առջեւ, քովդ կեցող կինն ալ թող գայ առջեւ»։ So գացինք առջեւը կայնեցանք եւ մեր վրայ սկսաւ աղօթել եւ մարգարէանալ բոլորին առջեւ։ Եւ առաջին խօսքը որ ըսաւ, ըսաւ որ դուք որ, ըսաւ, կրօնական կաղապարի մէջ չի կեցաք, չուզեցիք կրօնք խաղալ, Տէրը ձեզի ատտեղէն հանեց, որպէսզի ձեզի, ձեր ժողովուրդին համար ազդեցիկ, զօրաւոր գործիչներ ըլլաք։ Ոչ մեզի գիտէր, ոչ։ Ոչ թէ միայն չէր գիտեր որ ամուսնացած ենք, ոչ ալ գիտեր որ իրարու հետ գործիչ ենք, հոգեւոր գործիչ ենք, ոչ ալ գիտեր այս ոյ մէկ եղած բանէն։ Եւ վերջը, երբ որ գացինք ձեռնուելու, ըսաւ. «Դուք քարոզի՞չ էք, ի՞նչ էք դուք»։ Ասոնք կ'ըսենք որ մեր հաւատքը աւելի զօրանայ Տէրոջը վրայ, երբ որ ինքը բան մը սկսած է ընելու, պիտի ամբողջացնէ։ Ֆրանսա կանչուեցանք ծանօթութեան համար, գացինք երկուքնիս, վերջէն ատկէ յետոյ, քիչ մը ժամանակէ յետոյ նորէն կանչուեցայ, ես գացի Սենթ Անթուան եկեղեցիին համար։ Եթէ, ըսի, Տէր, քեզմէ չէ ասիկա, դեռ ուշ չէ, ազատ արձակէ մեզի այս ministry-էն։ Տակաւին այս քայլը, որ մեծ քայլ մըն է մեզի համար, մեր ընտանիքին համար, ամբողջ ձեւով, եթէ քեզմէ չէ, հաճիս, կեցուր հիմա։ Եթէ քեզմէ է, աւելիով confirm ըրէ եւ հաստատէ նորէն, երբ որ հոն ենք Սուրբ Հոգիի միջոցաւ, երբ որ ծառայութեան մէջ եմ Սենթ Անթուանի մէջ։ Եւ եթէ քեզմէ է, պատրաստակամութիւնը տուր ժողովուրդին, որ մեր պէտքերուն տարբեր ձեւով ծառայութիւնը ընեն եւ շուտ ընեն, որպէսզի հասնենք, քանի որ գիտես որ անգործ ենք ահաւասիկ մէկ տարի է։ Եւ Տէրը, երբ որ հոն էի, աս երեք աղօթքի պատասխանները ինքը տուաւ։ Եւ փառք կու տամ Աստուծոյ, որ ինքը հաստատեց։ Նորէն եւ նորէն եւ նորէն։ So անոր համար ձեր առջեւ կը վկայենք եւ կ'ըսենք, որ ասիկա մտքի թռիչք մը չէր, փափաք մը չէր, շատ հեռու էր ատկէ։ Հապա Տէրը ինքը orchestrate ըրաւ այս բոլորը, որ մենք կարենանք ընդունիլ իրմէ եւ ըսել. «Այո, աս կոչումը քեզմէ է, Տէր, եւ կ'ուզենք ասոր մէջ մտնել»։ Տէրը իր խօսքովը մեզի ըսաւ, օր մը ժամը 6-ին արթնցայ եւ 6-ին չեմ արթննար, համես 7-ին կ'արթննամ, մենիկ պահս կ'ընեմ։ Այդ օրը 6-ին արթնցայ եւ Աստուծոյ հետ զրոյց մը ունեցայ, ըսի. «Տէր, դու խե՞նթ ես, ինչո՞ւ մեզի հոն կը ղրկես, ես ոչ ֆրանսերէն գիտեմ, ոչ ֆրանսացի culture-ին հետ, քիչ մը մօտ եմ, քանի որ Լիբանան ապրած եմ»։ Իջիր, ըսաւ, կարդա։ Ուրեմն Սուրբ Գիրքս բացի այն ատեն, եւ Եբրայեցիս կարդա, ըսաւ, այն ատեն Գործք Առաքելոց կը սերտէի, Եբրայեցիս չէի սերտեր։ Եւ երրորդ, չորրորդ գլուխը կարդա, կարդացի, հնազանդեցայ։ Երբ ականջդ Տէրոջ առջեւ միշտ կը բանաս, ինքնաբերաբար իբրեւ հայր քեզի կը խօսի եւ դուն ալ կը հնազանդիս։ So, Մովսէս չտարակուսեցաւ եւ իր առջեւ դրուածին հաւատքով գնաց եւ Տէրը իրեն օրհնեց։ So, Տէրը այս խօսքով ալ, իր խօսքէն ալ եւ մարդոց միջոցաւ մեզի քաջալերեց, որ եւ իր ըսաւ կամքը, որ այո, Ֆրանսա դուք պէտք է երթաք։ Եւ մասնաւոր կ'ուզեմ, որ մեզի համար աղօթէք, քանի որ մանաւանդ ես եւ զաւակներս language-ը դեռ չենք գիտեր, Սեմը քիչ մը գիտէ։ Աղօթեցէք մեզի համար, որ լոյս մը ըլլանք այդ Եւրոպայի մէջ եւ լեցուն հայաստանցիներ immigrate եղած են Մարսէյի մէջ եւ անոնց ալ կարենանք հասնիլ։ Ամէն։ Ամէն։ Պէտք ունինք աղօթքի։ Այս համարով կ'ուզեմ քաջալերել նաեւ ամէն անոնք, որ ունին ծրագիրներ եւ կամ դժուարութիւններ եւ տակաւին չեն տեսներ բաց դուռ մը եւ կամ ինչ է, կ'ըսես, Տէր, աս տառապանքը ինչ է եւ այլն։ Հաւատքով ապրելու մասին, Երկրորդ Կորնթացիս 4:16-էն 18-ը։ Այս պատճառով, կ'ըսէ, չենք վհատիր, թէպէտ այս մեր դուրսի մարդը ապականի, սակայն մեր ներսի մարդը օրէ օր պիտի նորոգուի։ Վասն զի մեր վայրկենական թեթեւ նեղութիւնը աւելի ու աւելի յաւիտենական փառքի գերազանցութիւնը պիտի ներգործէ, Ուստի մենք երեւցած բաներուն չնայինք, հապա չերեւցածներուն, քանզի երեւցած բաները ժամանակաւոր են, բայց չերեւցածները յաւիտենական են։ Ամէն, ամէն։ So, ժամանակաւոր նեղութիւններէն մի տառապիր, հապա գիտցիր, որ երկնաւորը, երկնայինը կը կազմուի քու մէջդ, երբ որ դուն լման իրեն յանձնուած ես։ Տէրը օրհնէ ձեզ։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Համոզուած եմ, որ այս վկայութիւնին միջոցով ամէն մէկերնիս մասեր առինք կամ տեղեր առինք, նախադասութիւններ առինք, որ մեզի օրհնեցին մեր կեանքերէն ներս, մեր մտածութիւններուն մէջը, մեր ինչպէս որ մենք ուզենք Տէրոջը առաջնորդութիւնը փնտռել եւ այս ամէնը կը տեսնենք, առինք իրենց վկայութիւնը, վասի կենդանի պատգամ մըն է այսօր մեր առջեւ, ինչ որ կը բերուի։ Պատգամը այսօր խօսքը կը բերենք եւ այլն կը բացատրենք, բայց ասի, ֆրանսերէնով ըսեմ, c'est le message incarné։ Պատգամ մըն է, որ կենդանի պատգամ մըն է իրենց կեանքը ինչ որ կ'ընեն։ Ես երկու համար ստացայ Տէրոջմէն, ձեզի համար եւ ամէն մէկուս համար։ Մէկը, ուրեմն, Եսայա 41-ին մէջը երէկ է, որ այս համարը ստացայ, եւ երբ կը կարդայի, անմիջապէս դուք էք, որ միտքս եկաւ, եւ անդրադարձայ, որ Տէրը այս համարը կու տայ կոր ձեզի համար, եւ որ մենք իբրեւ եկեղեցի կրնանք ձեզի հաղորդել։ Ուրեմն, Եսայա 41, 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի ես քու հետդ եմ։ Մտահոգուցիչ աչքերով մի նայիր, քանզի ես քու Աստուածդ եմ։ Քեզ կը զօրացնեմ, քու օգնութիւնիդ կու գամ, քեզ եւ իմ աջ ձեռքովս քեզի միշտ յաղթական կը դարձնեմ»։ Ուրեմն, գիտենք, որ իրաւ, Յիսուս կ'ըսէ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ»։ Երբ կը կրկնէ, ըսել է թէ վստահ է։ Ուրեմն, եթէ երկու անգամ ասի կու գայ կոր, ըսել է թէ վստահ է։ Ուրեմն, գիտէք, Յիսուսի ճամբային մէջ ըլլալ չի նշանակեր cruise ընելը, հանգիստ, խաղաղ, յաջողութիւն։ Եթէ մէկը Տէրոջը կը հնազանդի, ըսել չէ, որ ամէն բան փայլուն պիտի ըլլայ։ Ըսել չէ, որ որեւէ մէկ դժուարութիւն պիտի չըլլայ։ Ըսել չէ, որ որեւէ մէկ ձեւով նեղութիւն պիտի չըլլայ։ Եւ օրինակ կ'առնենք, երբ Յիսուս աշակերտներուն ըսաւ. «Նաւակին վրան ելէք եւ ան կողմը գացէք», աշակերտները հնազանդեցին Յիսուսին, բայց փոթորիկի բռնուեցան։ Արդեօք Յիսուսի կամքի մէջ չէին։ Ոչ, Յիսուսի կամքին մէջն էին, բայց այդ փոթորիկին միջոցով աշակերտները ալ աւելի ճանչցան Յիսուսին զօրութիւնը։ Ուրեմն Աստուծոյ աշակերտը, Աստուծոյ մարդը այն անձն է, որ չի չափեր իրեն յաջողութիւնը արդիւնքներով, որ կ'ունենայ կոր, կամ հանգստութիւնով, որուն մէջը կ'ապրի կոր։ Խաղաղ է, ուրախ է, պտղաբեր է, ամէն բան լաւ կ'ելլէ։ Մեր աշխարհին մէջ լման հակառակ է։ Մեր աշխարհին մէջ օրհնութիւն կը նշանակէ աւելի հարստութիւն, աւելի ժպիտ, աւելի ուրախութիւն, աւելի եւ այլն։ Մեզի համար օրհնուած անձ մը այդ ձեւով կը տեսնենք։ Աստուածաշունչը այդ ձեւով չի նայիր։ Աստուածաշունչին մէջ օրհնուած անձը այն է, որ իրեն բոլոր կեանքի ընթացքին մէջը, իրեն փորձառութիւն մէջը ալ աւելի Տէրոջը կը ճանչնայ կոր եւ աւելի Տէրոջը կը մեծարէ կոր։ Երկրորդ համարը, որ կը կապեմ ձեր վկայութեան հետը եւ մեզի համար կ'առնեմ, ամէն մէկուս համար, կը գտնուի 6-րդ գլուխին մէջ Մատթէոս գիրքին, Մատթէոս 6-րդ գլուխին մէջը 30-րդ համարը, որ կ'ըսէ. «Փնտռեցէք նախ եւ առաջ Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, եւ ամէն մնացածը», մնացածը, որ հոս կ'ըսէ, ատկէ վեր ինչ համար որ կայ, որուն մասին կը խօսուի, ուտելիքի մասի, հագուստի մասի, դրամի մասի, ամէն բաներու մէջի հարստութիւններու մասի, Տէրը կ'ըսէ. «Երկինքին թռչունները ձեզմէ աւելի լաւ չեն, հոգ մի ընէք վաղուայ համար» եւ այլն։ Ուրեմն երբ կ'ըսէ նէ, աս ամէն բանը, ամէն ինչ որ պէտքերը կայ, ուրեմն փնտռեցէք նախ եւ առաջ Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, եւ ամէն բան ալ աւելիով Տէրը պիտի տայ։ Իրականութեան մէջ գիտէք, որ կեդրոնական մարմինին մէջն եմ մեր միութեան, էի, հիմա ելայ, Ռաֆին է որ մտաւ, բայց այդ քաղաքը, որ հին քաղաքը, որ Պոստոն ըսուեցաւ, անտեղէն քոյրիկներ, եղբայրներ տեսայ, մինչեւ հիմա նեղուած են, որ չէք երթար կոր։ Ֆրանսա չեն երթար կոր, քանի որ իրենց առջեւը գոց չի բացուեցաւ։ Ուրեմն, որ իրենց վկայութիւնը լաւ հասկնաք, կրնային Պոստոն ծառայել, եկեղեցիներ կան, որ ուզեցին իրենց, բոլոր եկեղեցիով, բոլոր վարչութիւնով, եւ մինչեւ այսօր ցաւի մէջ են, որ Ֆրանսա կ'երթան կոր, իրենց քովը չեն երթար կոր, բայց իրենց կը սիրեն, անոր համար կ'աղօթեն կոր իրենց։ Երբ պատուելի Սամը, ուրեմն, գործը կորսնցուց, մի անձեր ինձ հետեւեալը ըսին, ըսին, իրեն համար հոգ չենք ըներ, ինք դոկտորա ունի, ոչ թէ միայն masters ունի, բայց դոկտոր է, ուրեմն պէտք է ըսենք, մենք մեր Սամն է, բայց պէտք է ըսենք դոկտոր վերապատուելի Սամ Ալպարեան, նամակներուն մէջ իրեն title-ը ատ է։ Շատ դիւրութեամբ գործ կը գտնայ աստուածաբանական դպրոցներու մէջ, համալսարաններու մէջ, եւ ինչ շատ աւելի լաւ ամսականով կրնան ապրիլ, եւ ալ շիտակ է, եւ ալ շիտակ է, բայց միտքիս ծայրէն անցաւ, ըսի, արդեօք ատ ուղղութիւնը պիտի առնեն կամ ոչ։ Եւ ատ ուղղութիւնը չառին։ Ինչո՞ւ համար, քանի որ Աստուծոյ զաւակը կանչուած է փնտռելու նախ եւ առաջ Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Փնտռել նախ եւ առաջ Աստուած։ Եւ գիտէք, այսօր որչափ դժուար է իրականութեան մէջ հաւատացեալ գտնալ, որ հասկցած են այս սկիզբունքը։ Այն է, որ օրհնութեամբ սկիզբունքը մեր պլանները չեն, մեր ծրագիրները չեն, բայց օրհնութեամբ սկիզբունքն է, այն է, որ երբ բոլոր սրտով միտքիդ մէջ որոշած ես, կ'ըսես, Տէր, ես քու պլանդ է, որ կ'ուզեմ գիտնալ, ես քու կամքդ է, որ կ'ուզեմ ունենալ, կ'ուզեմ, Տէր, ես կատարել, կ'ուզեմ փնտռել քու թագաւորութիւնդ եւ քու արդարութիւնդ։ Եւ ատի սրտին մէջն է, որ կը սկսի, ատի կեանքին մէջն է, որ կը սկսի, ատի պլանով չսկսիր, ատի երազներով չսկսիր, եւ շատ ատեն ատի մեր անձնական երազներուն հակառակը կ'երթայ։ Շատ ատեն մեր անձնական երազներուն հակառակը կ'երթայ։ Տէրը պէտք է պատերազմէ մեր հետը, մինչեւ որ համոզէ մեզի, որ մենք ընդունենք իրեն պլանը։ Տէրը կ'ուզէ պատերազմէ մեզի, մեր հետը, անոր հետը։ Եւ իրականութեան մէջ քաղաքը, որ կ'երթանք կոր, Մայսէյ, ամենաերկար նստարանը, որ ծովեզերքը կայ աշխարհին մէջը, Մարսէյ կը փնտռուի։ Մօտ 15 կիլոմետր երկար պեթոնէ նստարան մըն է, որ Մետիտերրանեան ծովին առջեւն է։ Ուրեմն, պատուելի Սամ, ամէն երկուշաբթի առտու տիկինիդ ձեռքը առ եւ իրեն հոն գնա նստիր, ատ նստարանին վրան ծովը դիտելով աղօթեցէք Մոնթրեալի համար եւ նաեւ եկեղեցիին համար։ Ուրեմն, շատ գեղեցիկ քաղաք մըն է, որ 14 տարի ապրեցանք անտեղ, եւ մեր պարագային մէջ եկեղեցին չէ, որ մեր կոնտրակտը կը վերջացնէր, միութիւնը, ուրիշ եկեղեցի մեզի կ'ուզէր դնել։ Ուրեմն, բայց անանկ եղաւ, որ մենք համոզուած չէինք, որ Տէրոջը պլանը կը փնտռէինք, այն ատեն 100% չէինք գիտեր, բայց Տէրոջը պլանը մեզի համար հոս բերեր էր, մենք չէինք գիտեր կոր, անոր համար է, որ Տէրը մեր հետը պատերազմեցաւ եւ որչափ դժուար պայքարի ամիսներ մենք ապրեր ենք տիկինիս հետը, մինչեւ որ ի վերջով այո ըսենք Տէրոջը մեր սրտին մէջը, մինչեւ որ վերջաւորութեամբ այո ըսենք, եւ մինչ այն ատեն, ինչպէս Պոստոն պատուելի Սամին համար եւ Թոմանին համար, Վալանս քաղաքը եւ վարչութեան մէջն է աստեղ Տիմոթեն, որ հոս է, ուրեմն իրեն տիկինը Քրիստինը, որ հոս են, հոնտեղ հովիւ պիտի ըլլայի, եւ երեւակայեցէք, ինծի դիմաւորեցին, գացի, եւ ինծի բարի գալուստի ճաշկերոյթ ըրին բոլոր եկեղեցիով, եւ ինչ ամօթ զգացի, ինծի համար ամենաասանկ ցած եւ խայտառակութեամբ օր էր ինծի համար, գիտէք, սրտիս մէջը, եւ կը զգայի, որ որչափ ասանկ գէշ բան մըն է, որ կ'ընէի կոր, երբ վերջապէս իրենց, գիտէք, սրտիս մէջ չեմ համոզուիր կոր, որ ձեր հովիւը պիտի ըլլամ։ Ձեզի շատ կը սիրեմ, ամենաշատ սիրած եկեղեցիս է մինչեւ այսօր, Վալանսի եկեղեցին, բայց նոյն ատեն կը զգայի կոր, որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ պէտք է փնտռէի, եւ անոր արդարութիւնը, եւ անոնք Վալանսի եկեղեցին մեզի վիլլան կը ցուցնէին, որ մէջը պիտի ապրինք, կ'ըսեն, կը սիրէք կոր, կ'ուզէք փոխենք խոհանոցը, գետինը, բանը եւ այլն, տիկինիս հետ կը նայինք իրարու, կը քաշուէինք ինչ ըսել կամ չըսել։ Երբ Աստուած իրեն ծրագիրներուն մէջ քեզի պիտի տանէ, շատ ատեն քու անձնական եսիդ հակառակ է, որ կ'երթայ ատի։ Բայց նոյն ատեն, ան որ կը փնտռէ Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը։ Ըսել է թէ արդարութիւն մը կայ, որ մեր արդարութիւնը չէ։ Գիտէք, մեր խօսած ձեւը կը յայտնէ ինչն է, որ priorité կը դնենք մեր կեանքերէն ներսը։ Մեր վարուելակերպը ցոյց կը ցուցնէ Տէրը որչափ կարեւորութիւն տեղ ունի մեր կեանքերուն մէջը։ Մեր ամէն ձեւը, ինչպէս ասկէ առաջ ըսեր եմ, Հայր մեր ամէննիս գիտենք, բայց Հայրը շատ քիչ գիտենք։ Գիտենք, որ ամէննիս եկեղեցի կը սիրենք, ամէննիս քաղաքավար անձեր ենք եւ այլն, բայց որչափ Աստուծոյ priorité-ն մեր կեանքին մէջ ալ աւելի առաջ կը դրուի։ Ատի, գիտէք, կը չափուի այդ ձեւով, որ կ'ընտրես գործը, որ պիտի առնես։ Կիրակի պիտի աշխատիս կամ պիտի չաշխատիս։ Եթէ տասանորդդ պիտի տաս կամ տասանորդդ եթէ պիտի չտաս։ Ատի կ'ընտրուի vacances-իդ պիտի երթաս, vacances-իդ ատենը, երբ եկեղեցիդ ծրագիր ունի, կամ պիտի չընես։ Երբ Աստուած ծրագիրներ առջեւդ կը բերէ, դուն կ'ընտրես Աստուծոյ ծրագիրները, որ քու առջեւդ են, չէ նէ քու անձնական ծրագիրներդ։ Երբ քու զաւակներուդ համար ինչ որ միտքիդ կու գայ, լաւագոյնը աս է, բայց Տէրը ուրիշ տեղ կը կանչէ կոր, պատրաստ ես որոշում մը առնել, որուն մէջը զաւակներուդ միտքիդ մէջ, զաւակներուդ ապագան կրնաս ռիսկի մէջ դնել։ Ինչ կը յիշեմ, երբ այդ որոշումները կ'առնէինք, կը մտածէինք մեր զաւակներուն համար ինչ պիտի ըլլար, զգացում ունէինք, որ մեր զաւակները կրնանք որ կորսնցնել կարելի Գանատա գալով։ Կորսնցուցինք մեր զաւակները։ Հա՞։ Աստուած իրաւունք ունէր, չէ՞ մը։ Մենք սխալ էինք։ Բայց որչափ կ'աղօթէինք տիկինիս հետ, կ'ըսէինք. «Տէր, մեր զաւակները ի՞նչ պիտի ըլլան, եթէ Գանատա երթանք։ Պիտի կրնան connect ըլլալ եկեղեցին հետ, ժողովուրդի եկեղեցին պիտի սիրեն»։ Եւ ըսել չէ, որ դիւրին էր։ Եւ ասի ըսեմ կարելի, քանի որ դուք չէք գիտեր, բայց ըսեմ ասի, որ դուք քաջալերիք։ Առաջին պաշտամունքը, որ հոս ապրեցանք, Ճերի եկեղեցին մէջն ենք, եւ պաշտամունքը վերջացաւ, եւ երբ դուրս ելանք եկեղեցիէն եւ օթոյին մէջ գացի, հոնտեղ երեք զաւակներս եւ տիկինս ինծի կը սպասէին, երեք զաւակները կու լային։ Եւ ինծի կ'ըսէին. «Պապա, ո՞ւր բերիր մեզի»։ Համոզուած էինք, որ Աստուծոյ կամքն էր, այո։ Իրենք համոզուած էին, այո։ Դիւրին էր, ոչ։ Հիմա ի՞նչ կը խորհիք, զաւակներս լա՞ւ են ձեր մէջը, չէ նէ ոչ։ Հիմա Ֆրանսա չենք կրնար կոր տանել իրենց։ Հիմա համոզուած եմ, որ ես Ֆրանսա երթամ, իրենք հոս կ'ուզեն մնալ։ Ուրեմն, դիւրին է Աստուծոյ կամքին հնազանդիլ միշտ, ոչ։ Բայց ի վերջոյ գիտենք, որ շիտակ է, այո։ Քոյրիկ մը կայ Ֆրանսա եկեղեցին մէջ, անունը Ալիս, արդէն ճանչցեր էք։ Երբ մենք Ֆրանսա կը գտնուէինք պատուելի Սամին հետը, երբ Թորոնթօ եկեղեցին քուէարկութիւն ըրին, մենք Ֆրանսա էինք այն ատեն, եւ ատ ալ նշան մըն էր կարելի։ Եւ այդ քոյրը, երբ իմացաւ նէ, ինծի ըսաւ, պատուելի ըսաւ. «Աստուած իրենց Ֆրանսա պիտի բերէ, իրենք չեն գիտեր կոր։ Աստուած դուռը գոցեց, որ հասկնան, որ հոս պէտք է գան»։ Եւ իսկապէս, որչափ Աստուծոյ փառք կու տամ ատ իրականութեան մէջը։ Փնտռէ նախ եւ առաջ Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Քոյրիկ, եղբայրներ, իսկապէս ձեզի համար պատգամը թող ըլլայ ասի։ Այսօր ունինք մեր առջեւը ընտանիք մը, որ դուք կը ճանչնաք, պիտի ձեր մէջը մեծցած են գրեթէ, եւ իրենց լաւ գիտէք, որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը իսկապէս իբրեւ առանց առաջին բան մը դրած են։ Քիչ առաջ Նոյեմի քոյրը պաշտամունքէն առաջ, քանի որ ինք Ֆրանսա, Նոյեմի քոյրը եւ Ալիս քոյրը մեր հիւրը եղեր են Ֆրանսա, մեր տունին մէջը, այդ տունը, որուն մէջ պատուելի Սամը եւ Թամարը ընտանիքով պիտի ապրին, եւ Նոյեմի քոյրը ինծի կ'ըսէր. «Highway-ին ձայնով ի՞նչպէս պիտի ընեն»։ Իրեն ըսի. «Հոգ մի՛ ըներ, Տէրը պիտի հոգայ»։ Գիտէ՞ք Տէրը ինչպէս մեզի համար ըրաւ։ Մենք գրեթէ 13 տարի highway-ին ձայնը չի լսեցինք, բայց երբ որոշուեցաւ, որ պիտի ձգենք, կարծէք թէ Տէրը մեր ականջները բացաւ եւ մէկէն մէկ սկսանք լսել highway-ին ձայնը։ Եւ սկսայ գիշերները չի քնանալ, սկսայ աղօթել. «Տէր, ազատէ ինծի աստեղէն»։ Բայց երկար տարիներ Տէրը գոցեց ականջներս, որ չի լսեմ highway-ին ձայնը։ Բայց ատկէ ի վեր ապակիները փոխուած են եւ այլն, չի լսուիր հիմա։ Անանկ ըսենք։ Մամային համար անանկ ըսենք։ Իսկապէս, եկէք ժամանակը առնենք աղօթքի տալու համար։ Թամարը սրտին վրան դրաւ, ըսաւ. «Եթէ Տէրը կ'ուզէ ministry ժամանակ ունենանք, պատրաստ եմ նուագելու եւ դուն աղօթէ անձերուն համար»։ Պիտի ընենք, Թամար, բայց Ձեզի համար է, որ պիտի աղօթենք։ Ձեզի համար է, որ կ'ուզենք աղօթել, եւ պիտի խնդրեմ, որ առջեւ գաք այստեղ, պիտի խնդրեմ, որ առջեւ գաք, եւ հետեւեալը պիտի ընենք, քանի որ space-ի պէտք պիտի ունենանք, խնդրեմ, որ վեր գաք կարելի։ Պիտի խնդրեմ, որ վարչութիւնն ալ ինծի միանայ, բոլոր վարչութիւնը։ Գիտէք, Գործք Առաքելոց գիրքին համեմատ, Գործք Առաքելոց գիրքին համեմատ, երբ Տէրը մէկու մը կը համոզէ, երբ Տէրը կը խօսի մէկու մը, Տէրը նաեւ կը խօսի իրեն եկեղեցիին։ Եկէք, բեմը ելէք։